Siwan dwi, a dwi'n siŵr bod nifer ohonych chi'n cytuno bod yr 19 mis diwethaf yma wedi bod yn anhygoel a anodd I gymaint o bobl. Mae marwolaeth fel petai wedi bod yn rhywbeth mor real, a falle mwy real I nifer ohonyn ni na be mae erioed wedi bod o'r blaen. Ond fi'n gobeithio bod be fi'n I rannu efo chi heddiw yn mynd I fod y gysur I chi, ac yn obaith I chi hefyd. Dros y dyddiau diwethaf yma, mae'r gorlan wedi bod yn rhannu fideos ar Instagram, ar Facebook, ar YouTube, yn trio edrych mewn I pwy yw Iesu. Pwy yw fel bod chi gallu edrych mewn iddo fe hefyd efo ni. A mae'r darn ni'n mynd I fod yn edrych arno heddiw yn dod o llyfr Ioan yn y Beibl, a pennod 11 a wedyn adnod 25, lle mae Iesu'n dweud, Myfi yw'r Atgyfodiad a'r bywyd, pwy bynnag sy'n credu yn y fi, iddo farw, fe fydd byw. Reit, mae hynna'n swnio mor anhygoel o ddryslyd. Sut wyt ti yn fyw os wyt ti di marw? Sut mae hynna'n neud synwyr? Wel, be mae Iesu'n ceisio dweud ydy bod pwy bynnag sy'n credu ynddo fe yn medru cael bywyd am byth gyda ef ar ôl marwolaeth. Does dim angen I ni fod ofn marw. Gallwn ni fyw am byth mewn lle perffaith heb unrhyw beth drwg ym mhresenoldeb Duw. Does dim byd yn topio hynna. Dyna beth ydy'r nefoedd. Mae Iesu'n dweud bod ni'n cael bod efo fe yn y nefoedd ar ôl ni farw. Ond sut mae hynna'n gweithio? Sut ydyn ni'n cael y bywyd yma ar ôl marwolaeth? Wel, mae Iesu'n gweud pwy bynnag sy'n credu yno fi. Does dim angen ticio unrhyw focsys, dim eisiau llenwi rhyw ffurflen gais, jyst credu. Sylweddoli bod ni'n bobl sy'n meso lan, bod angen maddeuant y meso lan, bod ni'n gofyn am y maddeuant yna. Achos nath Iesu gymryd y gosb di, anghosb I, pan oedd y farw ar y groes. Roedden ni'n heiddi y marw yna ar y groes, marw am byth, mynd I uffer. Ond nath Iesu marw ar y groes fel bod ni ddim yn gorfod, fel bod ni'n medru mynd i'r nefoedd yn lle. Nath e dod nôl yn fyw ar y trydydd dydd, concro marwolaeth, smasho fe, Hulk smasho fe. Fel bod ni ddim yn gorfod gwynebu marwolaeth am beth. Mwyn I ni cael perthynas gyda ef a mynd I fyw bywyd am beth gyda ef yn y nefoedd. Does dim byd gwell. A'r hynna gyd ni'n gorfod wneud yw credu a gofyn am faddeuant. Bobl, os allan ni helpu chi mewn unrhyw ffordd, please, dewch mewn cysylltiad. Byddwn ni wrth yn boddau'n ceisio yn gorau I fod o helpu chi. I ateb unrhyw gwestiynau, a os chi jyst eisiau rhywun I weddio hefo fi'n siŵr bydd aelod o'r tîm yn fodlon helpu. Diolch yn fawr. Welwn ni chi fory am fideo arall.